May tinola ka dyan. Ay, dyan na lang muna. Ano yan? Tinola. Ilipat daw? Ewan. Wala. Yun. Parang iinit. Ismit na. Bulag na. Mag-fried chicken na lang. Fried chicken. Wala naman tayong chicken. Di fried baboy. Mayroon na. Ganun ba? Sarip. Manok yun, tsaka baboy da, di ba? Ayun na.